Mbuya sana mwanche mulia weta seni kia Ndizi TV no basemere kwane unakwabiri kugutwara obulyeria borobia nabo igoko ego kelia emerobelio imegeta seni kia Ndizi TV nebiro bindende ngo kwaligania asemesa ya mangana maya elinde ngo manye nare yabereka gokorekana korwa chingongo chansi inye chense asinse mwachiche mitandao asense ya Facebook nabo kwenda gutobwatia gwetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asense moya website nabo tanya gwetera www.ndizitv.net tiriterane Fridah Kerubo na sense mochiche byorkelio nyotokubatenere Joshua Auta kondo mwanchumulia toska tonyegera yatranyora Amayia asinchira yoko yachuta. There are people who have been intimidating me. They have been frustrating me ever since I came to office. They have been sending me messages with threats. They became so serious. These harassments have become so serious that I decided to come to the press, to the police, and I reported. MC Omochore Dolphin Nyangara kulikia roboti magayoko kwa serili guobo gimabuaye. Naenda bungo kwa regasi. Lakini onye bataito kwa regasi yamo ndi tayari. Waache tuwaje isema gendero y'abananchi. Tochamo tokole mirimo kuna kokoboli kwa mugavana Amos Nyaribo. Abana barenge dogiteri barenganda 60 student. Ndio gite chimatres ibitamba chisanduku z'ibidinzi. Ono rende abanda bande mbarode n'ikirere n'aka batakogikonyara abande bari bakonyara bakina barende bitubya gite. Omowakili Cliffombeta Gusira eskuru ya St. Anne's Nyangoge eliokoenekia obokolelio bya asamatemwa manene. Mwanche mulielia ngo kwaligani bene ilinde tobeto gusanga asobwamo gochaka bono igago ika omoelio kwechaka Amayia yebire bigani otuko chaka korwa se county ya Nyamira asengo komanyabira magayo gweta ase ebitango byo kumurusia abisi nigo mugavana bi county ya Nyamira Amos Nyaribo abereka gwesoke bene nabigo kukwanira enganeyo okwana korwa ase abisi aene gabaga kubolia aba MCA kobwaterana nabo gotiga gutume kwa bobe alinda kwayanike binango korera bale abananchi ime county ya Nyamira amagendero chinga kyecho boigoni go abanyagitari ababeire ase omugiro baba gokoro omugiro bo nabo igokwiranirira obokoreri bwabo muri kicho Joma Angi no robotira senchera iyo wikirano. The motion did not attain the threshold and has been shut down. It will only reappear after 6 months before the floor of the House. Maiga yomo gavana gwe kaunti Nyamira Amos Nyaribo weta ebitango byokogania komorusia Kerubo wetera ase omuswada obekira se bunge kaunti Nyamira nigo bono abeirega gwesokia na gukwanira enganeye ase asabire okobwaterana n'abarayi bonsi. Njina abananchi banje bareta. Yaenda bungo kwa regasi. Lakini onye bataito kwa regasi yamo ndi tayari. Waache tuwaje isema gendero y'abananchi. Nagikelia egatia barayi abakageire guturubania obokoreri bwe kaunti Nyamira wetera ase omuswada oyo. Bakamenu ukende abandi bakabasoka n'abandi komisiyons. Otherwise onye no weta chi hoteli Mombasa na Kuruwea ikikira ukitingwanjira. Tingwanjira na ende ko abori mbati mwekana abantu baisiko basali account yeito bangete bintu ko yakorera. Ense moyo mokonyi bo mugavana Dr. James Gesami ayanaro omugavana abwate. Na yarenge keleze yarengo. Abantu siembara akwanira. Bandu si obisi. Ndobwate chikri. If you want it you can get it. Tago dina. Boigoli chukulia lero ni gabanyagitari be kaunti Nyamira
gwetera ase kiombe gekubagerera gya KMPDU batabukia omugirobo ase barikera nanse na gotwara okoigwanana bunatoba tokwererwa n'umunyakero gwe kiombe gya KMPDU Rosagero Nyanza Steve Onyango marks the end of the industrial action called by KMPDU involving her members. It is quite unfortunate that we reach this point, but sate bamba chikubwaterana ne serikali ye kaunti Nyamira koeneke buna bamenyi be kaunti Nyamira nkonyora bale obokoreri obuya Nyamira. And we want to solemnly swear to our members that their rights and the rights of the patients shall be our uttermost aim in all our engagements. And I really want to thank the county government of Nyamira, the governor of Nyamira, for entrusting us this particular opportunity to serve. ensemo yaye omugavana nateba nerwete gochigoikerania amagani abanyagitari nabo gokoeneke buna amalio gongoikerare abamenyi be kaunti Nyamira wanchirana abanyagitari ya serikali abo bagomete wiki yare baira negasi amaliogo nyatwaotre Chinsa tabwate nothing to do with this strike. Lakini amaliongo charo tukumna Chinsa yato tebili kwa mugasa maambia tujabwate ko uchi abasaba nenchi. Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi. Mbiamana sana mulikecho Job Maangi korase kaunti ya Nyamira asogo twaliganiria orobotiro asenchira iyo bwagale gotigana nayo ni otokwira na wiki kaunti ya Kisii asengo kumenya binanigo aborokyo abagendeta kwerubira wikirano asengencho ya matemu amanene asibale no kwegena namba chikoba bagokolya wiya litkolya lero niga masaba bene abakagokolekana ase skuru ya secondary ya Kiamabundu asomurubiro yo obagokoragwa nere Father Lawrence Nyanga okwananigo abolia okubwaterana kura sensemo ya Bible na boigo aborokya elinde kwenekia obokoleri obuya boigo nigo abakagusigita aborokigwa na boigo kubagania gutwara chimbwa chingia elinde gweta amatemu abo mulikito Mildred Momanyi no roboti rwa senchera iyo bwagale engaki amatemwa amanene y'ekirasi g'ikumi arengete gutyo guchaka omweri b'umukinyo yiga nigo abaorokiwa bagendete kwirubiria bwikirano nase eskuru ya sekondari ya Kiamabundu eyegotoka imyanya libali chache chingaki amasabo ase abaorokiwa b'ekirasi g'ikumi arenge okolekana ase abayibuli baikirana bakoragwa na Father Lawrence Nyanga uyo oli omuteneri bwe body eskuru eyo ase aganie abaorokiwa gwetanga kurwa ase amaliogo yogotindia katia yande amange aragere amatokyo abo koirana inse pune chikana bachikane tinga betange kurwa se binte binga isabu chimbe egere banyara kuyarigana byekyagere ne amatemwa koiranga mutinyo mugime kyawo cha mutinyo uyo ikomi wako yukomi nomo ase igona botutagetenga banyara kwerenda mono kurwa se beyonce bire bikongo naende tuaburiringa nona abantu baita sebinyoro bali baro batatakereti abana baita Amayia ase bintu biri bagokora kero kende abande mbale bono mbategete baro sino na marua bako abana babatantani baro abande kinyasore bakone ri abana kinyasore mane barachi kuigora mongo bayigubuye abantu abitwara gusabana ne serikali bone soime kigima bagambi baito egere baro renga bintu bune biga mbiya sebinyoro egera abana bayiga baito banyare bokora matembo bali na mongo amayikirano atabwati gutantana ubundi bwese cyane bintengo tantana ibire nande gusiribire kerenga kyabana baito nigo boigo arure ogukura gocha ase abayibuli kubwaterana na koene kyabuna abaorokiwati bali goche kwegwa amarwa na baengi asego twakebekire asa abayibuli baito no embarabu batokonye uyibakora ntutwara boba rebyo umuntu ngaya yebinte byo gukora usaribira abana baito bakora biyasa matemo ikera nturo cy'amatoke abo mwakuri twanyora abana itani batano igana bakire university nabo igo mwakoye maneka nguna kuburi abana gwita ngayenki ndate asi plus kuchigoro korengi akiri umwana gukwana naenda soko koromo bakakenyore
Omwalimu omonene bw'esukuru eyo nigo atebire mbe aliganeti bosibwa amatemo ayo ase aganirie aborokiwa gwetanga kurwa ase okoibera amatemwa. Baprepaire buya syllabus twakorire revision yagendererete nase support yaringa korubio emu abaibori nkagete muna tu abariganiri kere muna Nyasaye abangirite kero yomo obarachi banyora amatoke amaya twabasomire batware ichiko nga enjere yo gotaka nga bisakarambira obigweta no gweteana igonto basometi mba nkagerete mba basikogenda maminja bareteane no nyoyo uri gweta nyoro kalire kobura atari gochakuma abaibori abo baikirana ase skuru eyo nigo bakira obuseneri bw'esukuru eyo amona bari mu mbuya ase gasi bakorire ase bagania aborokiwa gocha gutinya omokia ilio korenta amatokeo amayamu nje Gusii ane yaringe ngani bituko twate bisagara abari baito isengi gitumo motivate kare to kwabeka in the places of God nele Nyasaye nero kwa ibisio naende karawo chokora mateka ya banyare gukora buya atirije tunyora abana motentenya na bafu apone bya kabisa kwa wakorera amaya kuturangirira meeting gutubikamu na kumanya sabana bitu babera tukubasabirania abari Nyasaye mente chingu kera abana baguchaka amateka setani ende yonsi eraite enyare kobagerirwa korubono banyare kweta na intwe kera abana baraite nona abana 10 komi skuru ebande chi university na intunto iguya ande toba moyo tobate binga obwoba barusime yabo litangani kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Biamano sana mulikecho Mildred Momanyi asogotwaliganeria oroboti orogotigana nayo nagosuka mutu asoroboti ronde nigongo kumenya buna nigabarai bagendete wesoke bene nabigo kweneke bnangusira bale chiskuru asingencho yokwenekya obokoleri obia litkolia rero omwakili Cliff Ombeta nigabakagwikirana asiskuru yabasike ya St Anne's Nyangoge asabaga kurwa obokonyi wendagira nabigo emito okwana kora Chinsa nigabakagusegeta aborokiwa kweneke bna komenta bale omokia asogocheko konyeka amatuko alibosio mulikecho daipo nasanya nabakagwikirana ase Chinsa nabigo gotwaliganeria oroboti rokobwatia wewe ni Ebeneza. Eskuru ya baiseke ya St Anne's Nyangoge eyo gotoka eward ya Bomorenda imiyebunge ya Bonchari nigo yabwatekerwa bokonyi webintu byokorarira n'omusamaria wakili Cliff Ombeta ayaga maega yeskuru eyo konyoro mubasokano bumurero hase nyumba yabo yokorara amatuko amaega abana barenge dormitory barenga 160 students ibintu byaombia gite chi mattress ibitamba chisanduku ibintu bingi byonse ono rende abanda bande mbarwete mechiendere metaka batakwa kwenyara abande bari bakwenyara lakini barudende ibintu byaombia yete gotwachagaiga ko wetera mangana bya bete skuru ganja bete kanyoro mu basokano bomorero ekaya na se abana bari ko menya egasarika so we purposely came to help and support the school since igaiga mbonchali nintu nabanchali endo mugambi Cliff nabwate nkoro yaye ngiye gokonya na agaiga ninka igacha gokonya skuru barenteire chi mattress renteira abana komenta nayo ni ganyara kwenekia oburemeru bore ase skuru eywe asarweira yokoboria serikali kubwatoka obokonyi gochiaroro the school that we shall go to my kokwana ne minister torero se binde batabwati like dormitory minister geten na bonne school tabati basi facilities nchire tabati impawati laboratory torero se ntonyare kwenye konya ya education skuru ene bwato buremeru ake babwati laboratory buno mugambia kwanire nebintu binde bikego if they can put their hand in it we will appreciate as omonchari chechecho ni gabo lyo mwalimu omonene we skuru eywe anyare kwegerera abarokigwa ekerbarase skuru kubwatekana no bulemeru bw'ekibesa bole aso chinka na bali bande batari kunyara muna naje bya principal to ko basebe kere abana ba remero na mangane school fees na kere to ko manya the problems they undergo kere bari koruka bose michano kinere diba bwate senga so wategerera abana ko imaki bawate ba problem yabonere li boigo abarokigwa barachiko kora buya asa matemwa manene yo mwako yo iga ni gari eira yogo chikobasira ase chisemi na promise libapere
But if I wait at the best, I will educate. I'll pay for their first year university. And then I make that promise openly. Lakini I want the two of the best. Didn't pick any person in particular. So I pick the best two, but if I watch a weather, I will support them. Asunchire yue niganyara kubaganeria aboroki wa bonsi Amayia asamate mwa manene ayuare bosio bwango iga. Only thing Montara kore. No work hard. If you had not worked hard from before, now it's a problem. But if you had prepared, the only other thing now remains you must have courage, be brave enough. We pray God that your memory is good. Gati abanyakenya robo gobaikirana asomurobelio yo ni goberneria ngambu ya mono asobo konyi bwa tukwa gochia sabaroki bwa beskuro yo ngambu ya mono kwa niaba ya community ya Nyangoge bia mono sana so mwesimiwa wa Kilifu Ombeta asenye njogo ikirega gase sukuru na kwenye sira senjirerengia niko to gusabira ya Amayia asebire kwa kore mwetera saba no kwa bakonye mattress kwa Unko ripoteria egetaseni kia Ndizi TV korua se ward ya Bomorenda ibigotoka ebunge ya Bonchari imeye county ya Kisii elitalia nende pon asanya Mbiemano sana murikecho daipana asanya asorobotiro asenchira yo bwikirano gotigana nayo na gusika mutu asorobotiro nde nigongo kumenyuna ekiombe gya International Solidarity Foundation bakobwatira na manga hat nigo baba kurwa amaigerio gocha ase abamenye ba mokorogonya bagotoka ase ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira mbaba bakobaigeria na kibabwenete kobwatia enibo ya Nyagusira wetera lichiko libwenete ase ngencho yogokeania ebine binge bibire bosi bwekegambiro 12 months twikirega gocha gosemia abantu baitu ng'aki aya minto nere buya tubwatie process ya succession ya kero monta ararire twamanya ng'aki ebintu bikorwa ase Nyagusira paka biche bakasomba anta bakorete kibararo twaereira abantu baitu twabaeresire gento getang'ani kegimanga monto tayo bwata libaga yokobaga ebintu bya Nyagusira osego kora kende yonsi ebintu bya Nyagusira unless kabwata lirube kurwa sekot bono rende twabaereire twabatwarira amabori twatwarire session yengiya twaeresanire erinde tobasemina kobaro kigoro elichiko erinde tokeani no nebina ekaro koligereri Gusii yaito Kisii na Nyamira nabo koligereri no nese bigambere beito kwanyora ng'ebine ebinge biraroro nigo bire bibwatekaine na mang'ana yomogondo gosendemero ekiaga nabo konyora actually oise koligereri chisegi chinyinge abantu abange bakura ko baya amalemo twara abantu abange bagosera ukuru Chinsa twara abana abange bakoliru enibo ya abaiboli babo bono okabantu na ekiombe kia International Solidarity Foundation totaite go prevent bono tokonyara go synthesize community enyare ku understand kero kwa bwatiriri ichoko lia enibo nabo konyara go kora succession buya abana bagochia se generation yago generation yago kuru ase yende bagokora succession buya nabo konyara to gopunguza gender based violence Omubunge obumachoge burabu Obadia Barongo nigagendete kurwanirira oboene bumunyanyimbo oyobete kagotigwa emirimo emwaka 5 yabeire kegwetaga gokwana bosi webunge nigagania komanya ichiko kiria bweteli kobwatigwa ase okomotigia emirimo nabo igokogania konyora oboene asaganiria begagwa kanwa emyaka 5 abeire isko yobokoreri Lero ime ya bunge naira liswali yokoboli National Police Service Commission ninkigako garababu tete constituent ya neokorokunga Jafet Mochama Mauti korwese meremo in 2016. I would like to place the following 3 questions to the National Police Service Commission. Could the Commission explain the circumstances under which the National Police Service Commission terminated the services of Mr. Jafet Mochama Mauti, force number 90638, with effect from 21st November 2016?
Yafet mauti igarenge kogenda Eldoret achikuye eloni kurwese sako yae. Egari aline teime nero echiete konyorwa na rounds che bullets amo amafuta ye bunduki. Ekineke nkiabete listened to ne koti mpaka Jafet akaegwa a verdict erenga he was not guilty. National Police Service rende wakamanya kuruaroro bakalika without giving him a lot of explanations ngabono emirimo ya yaeli. So lero niko naende sebunge koboli nkigeko gara Jafet yatenentiwe gasi naende koboli bosembuya sababu ende nere ragere National Police Service Commission babe mbaliko bwatia amachiko ye ekoti. So li swali lilibu no speaker ato advice liko chiko kaenda se a committee ekorokunga a committee ya administration and internal affairs njerende aja yane no komekishwa nga Jafet muchama onyolire justice umushahara tara kanwe miaka ye etanebere akano umushahara na inde airanigu ase Omubunge Orongo omusike Paul Abor nigo aberiga koleta gusikwane kyangana chikoleta ebil yerabege korosia ebirengo naki obutumiki bwedora burabe bogokolekana asense ya Kenya. Okwana wesibe bunge niga nekebune niga bakenya abange bakugora edola nabayo kuyiga cha nyumba ikikirire nse ya Kenya wetera makongo anemono asense moya uchumi yabereke gusalika ekyokeirire kongya ebintu kolende nigo ayenekebuna gwetia ebili yo nigera chikumurikira naki abakenya bakugora edola nabayigo obutumiki bwabo mborobyo. The authority shall conduct public awareness programs to educate the public about the negative impact of forex holding on the economy and the consequences of engaging in such activities. Lastly, we'll have a transitional and commencement clause provisions. For instance, if this law becomes an act, then there's so many people who have, let's say, 50 million, 100 million, they might be having that money in those kind of funds in their homes or their offices, and they might be finding it difficult to return it to the bank and put it in the financial system. So we'll give them an amnesty. So the act may be cited at the Forex Holding Criminalization Act 2023 and shall come into operation or deemed to have come into operation 30 days after the assent by the President. Amnesty is granted for up to 90 days for those holding excessive amounts of Forex to deposit or use them within the amnesty period. The amounts in bank deposits by that time, when the law is coming into force, will be converted into Kenya shillings if not used, or attract a tax of 15%. During the amnesty period, the banks will suspend disclosure under the Central Bank Act. So what we are saying here is that once this law, just around the time we are doing elections, we had foreign currency deposits in commercial banks valued at 896 billion. That figure has been going up on an uptrend every month. Mwanchi omulyeria nalyabeire kagwa teka bono igani gongomonye bunani ya serikali ya Kenya kwanza yabereke gokora amonchilio ilinde gotinya obokoreri bwabo ase serikali nigo muraibense Dr. William Ruto aimukire getambukiro nabago gokora amonchilio ase chiwizara ase arokande buna abisi yaye omonene bwa mawaziri nigo yaberege kogaregwa ase omo prime cabinet Musalia Mudavadi arachikwebwateranie na manganaria ye Chinsa chesiko boigo nigo abawaziri babiri bagokorerwa amonchilio
ne ekereto kurigeria asensemo ya misrebe kamiano ni gobono agochigutenera ewizara yobonchiria nawiga asensemo ya aliswahome ni gara chigutenera asensemo yendemero naboigo obokoreri asensemo ya Zakari Mwangi Njeru ni gara chigutenera ase wizara ya mache naboiga asensemo ya Penina Malonza ni gara chikokora gutenera obokoreri bwa East African Community na mangana ande asensemo ya Alfred Mtua ni gara chigutenera ewizara yobotari gose tourism and wildlife wega sensemo ya Moses Kuria nigo ara chigutenera amangana a public service sensemo ya Aisha Jumwa ni gara chigutenera amangana gender culture na boigo arts and heritage omwanchumuri eria yo na mange novego kuyanyora kurinde gwikirabu noto gwikira omoerio bwa mangana maya asebire biga genda gutubwati asensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya gwetera www.ndizitv.net mega kamera soko nekibna ebicha na boigerio giria gwikira sore asenchera ya benene repetonira mukira tobeto kubatanere Joshua Auta asensemo chiberekelio toska tonyegera ngwira nanda segekege Kerubo elinde tobeto kumira ne Dr. Kena Moses tobeto gusanga amange igoro yobochenu beito twara oburigeria borobia